Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Uara uri duwa hásá asé, ARSAr báiyain ókkol Allar rastar mazé Rohingya koumor azadilla bóliyore kurban ói giyé de endilla kessú hóbor. Yar baade ar kessú Mog bagi ókkole Rohingya koumor uore zulum sitom goré de ín baade yó endilla sudda hañti gorá zibá asé de asé. Íba yó age dóra gorát accíl, ehóno asé de endilla kessú hóbor asé báiyain ókkol. Te faille video gura fúniba, uggúa share ó mariba oinno zonor hañsé. Aziya tarík óilde 5 tarík May 2025, din óilde cómbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde, aziyattú dui sair fañs din age goto guzori giyé de April macór 28 taríkor din ARSAr uggúa añárar Rohingya koumor matár tas, zibá niki entehal óiye, báiwattú kidnir mazé biyaram ónor zoriya endilla báiwa entehal óiye de, zibá niki moidanor mazé, zongolor mazé, izi-bizi zongolor mazé Rohingya koumolla bóliyore azadilla bóli mehénnot kucíc goijjíl de ére ar biyaram loiyóre yó larái goijjé báiwaye. Te aziya endilla uggúa mani ki nohó, nizor gaar mazé biyaram óile yó íbaye moidanoré eri no de. Endilla goríyore Rohingya koumolla bóliyore kucíc goijjíl de bái, Allaye báiyoré jonnot ata gorók, añára dua goríyum. Hás gorí Allaye tañr family member ókkolore yó sobor ata gorók, yiáno dua goríyum. Yar baade báiyain ókkol, dusára hóbor ziyán asé, yián óilde ARSAr torfóttu hóbor. Endilla ARSAr areggúa endilla bahádur Rohingya koumor matár tas, endilla Allar rastar mazé kurban ói giyé hoó de endilla zana giyé, zibár nam óilde Hussein Ahmod, zibár fothó onora social media mazé aziya WhatsApp group óite zaga bazar mazé deikká de táibo. Toi ze báiwaye endilla íbar babote óre bout kessú fúna giyé de asé, hon wajá zoriya keén goríyore bái íba kurban óiye de Allar rastar mazé yián. Toi kessú kessú mazé mazé fúna giyé de, Mongdur ziyán niki Bura Sidda fara asé hoó de asé, yiántu Mog bagi ókkole zibá niki uggúa tuwán solai de asé, uara uri dui sair fañs dina. Toi thaim ínor mazé endilla, mani hodún noiya bahádur báiyain ókkol ódde Arkanor mazé Rohingya koumor hókolla larái goittó aiyé de endilla báiyain ókkolore ítara receive goittó gil. Yáni kessú noiya manúic aiyé de moidanor mazé ítarare ítara barái aintó giyé de ére ratiya. Mani ítara aáno zetará aitó saádde asé, toi óito fare ére foór fari giyé goi. Toi yar baade ziín niki hodún Mog bagir tabbe ókkol asé de asé uá. Toi tabbe ókkole endilla koól gorí Mog bagi ókkolore zanai donor zoriya cót cót Mog bagi ókkol aiyóre gúri fela, mani gíriyoré. Toi ítara yó mani hoggúa báiyain de, sirif túra gorí báiyain de, cót cótor uore Mog bagi ókkol loiyóre dor gorí larái goijjíl hoó de endilla yó zana giyé. Endilla ek dezenor uore Mog bagi ókkolore jahannamot adar kessúre gali gorí baade fisóttu bái zibá asé de asé íba Allar rastar mazé kurban ói giyé hoó de endilla. Toi ar kessú báiyaine eéno hoó de dahá zar Mog bagi ókkole mani íbare guli maronor zoriya endilla íba mara giyé de eno doriyar mazé fanir mazé foronor zoriya en hoór. Hár zeén ók, zibá niki bái asé, uizone Hussein Ahmod hoiyóre bahádur bái, 40 lak Rohingya koumor azadilla bóliyore, Rohingya koumor izzotolla bóliyore, Rohingya koumor jan mal hefazot tákibolla bóli íbaye nizor jan diyóre, Rohingya koumolla bóliyore bahaduri gorí larái goijjé de endilla uggúa bái, ar tañr family member ókkolore yó Allaye sobor ata goríbolla bóliyore dua gorí añára. Te hás gorí báiyain ókkol beci ocánti, afsús, perecanir hotá, zari no fare de hotá ki hoó faro né? Aziya Rohingya koumor hálot endilla óiye de, Rohingya koum dece bidece giyé óiye de, dece bidece zaga bazar mazé Rohingya koume moredde, Mog Bormar zulum, lekin zulum ín goríbolla bóliyore Rohingya koumor bútore kessú dalal, tabbe ókkol, dalal ókkole rasta gorí diye, moka gorí diye. Aziya ziín niki hodún uggúa báiyoré mari Allar rastar mazé kurban gorí félai, cóhid gorí félai de asé. Bái, ibáre baade yó endilla fara ínor mazé hodún Rohingya koumoré góttu farattú bair gorí baade bilor mazé síyar diye, wacca tirecca gorib ganda Rohingya ókkolore hoccá gura bura óite, buzóne, nuar dua foittó no de, yar baade aró hodún bekosúr manúic ókkolore dóri loi giyé goi, aró hodún gór furat de félai. Ín hár zoriya óiye, Rohingya koumor bútore ziín niki tabbe ókkol asé, Mog bagir wafadar ókkol asé, ínor zoriya óiye. Buzí faijjó né báiyain ókkol? Aziya zodi itará zodi tabbe dalali ín, tabbegiri no goríto bóli Mog bagiye honó hoi no fare. Aziya Arkanor mazé Bangladecor ókkoltú, Bandorbonor ókkoltú hodún Mog bagi ókkol, Mog ókkol Arkanor mazé aiyér. Buijjó né? Yar baade Arkanottú Bangladecór kúle zar bol ke din onora dikkó Mogor biyur faní kélar mazé Mog bái ókkol zai zaiyóre éçe ze niki dhoilla boroilla thambu mambu gaijjé de asé, íinor mazé Mog báire lougu diyóre, yar baade Mog báire bota uraiyóre, baade Mog bái ókkol hátiyar só Bangladecór kúle zaiyóre nase de, dhans gorédde, moza gorédde. Buijjó né? Íinor babote hono kisímor asé né? Hé? Ze niki Mog bái ókkole Moge hoto kisímor plan program ókkol banadde asé, Rohingya koumore Arkanottú saf goríbolla. Íinor babote hono uggwá Moge aiyóre Rohingya koumore, yáto Rohingya koumor hono uggwá hátiyar dóre fati ókkolore hoiyé de asé né? Aziya Rohingya koumor ze niki tuáñra tabbe dalal ókkol asó de asó, tuáñrar zoriya aziya Rohingya koumor hálot endilla óigiye goi de. Allah beci dure no. Goró na, Rohingya koumore zulum gorá bó na. Buijjó né? Allar bisar Allaye goríbo becók. Buijjó né? Aziya hodún bekosúr Rohingya koumore tuáñra mari féla baila, dóri diya baila, dhoilla borilla goríla. Aziya endilla hodún bahádur báiyain ókkol Rohingya koumor hókolla azadilla bóliyoré tará nizor jan mal, nizor fuzi ain dóri kurbani diyóre, azadi kurbani diyóre, aziya engori kucíc goródde. Íinore tuáñra tabbi gorí goríyoré Mog Bormar wafadar bonibolla goródde, goró. Allah beci dure no. Yar baade Mog bagi ókkole Rohingya koumore ze niki zulum sitom ókkol gorédde asé, íin baade yó beci deri fonjottor Mog bagi ókkole ze niki kobza goijjé de, kontrol goijjé de eriya ókkol asé, beca beci Rohingya koumore farattú bair gorí diye, zaga zaga mazé hon hon hálot ókkol goijjé de Rohingya koumore onora íin hoi faro. Íin baade yó Rohingya koumor dón sombotti, sai saman ókkol, goru, sóol, moóic, kura, kimoti sai saman ókkol, saikel wagaira óite zeto kisímor asé, Mog bagi ókkole sur gorí gorí, daháti gorí gorí, tharak bóri bóri óre beca beci already logiye goi de asé, aijjó fonjotto endilla surat asé. Yar baade yó ziín niki zaga ba zaga mazé Rohingya koum ehón Arkanor mazé nai, ar kessú tákile yó ítarar ziín niki dón sombotti, especially goru, sóol, moóic, endilla bilor mazóttu dóri dóri óre loi loi óre endilla Bangladecór uzu loiza loiza ére bisi felor hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade already onora hoi faro de hotá, Mog bagi ókkole duniyar asé né nai bekkún bisara ókkol bekkún gorér, dhoilla borilla sai saman ókkol Bangladecór kúle fargara dece bidece, yar baade Rohingya koumore loi loi óre adom biyari dalali gora, yar baade ziín niki gaza biyari, dabai biyari asé de asé, íin gora óite dhoilla bodhoilla mani ki no hoó hóraf jurum ókkol Mog bagi ókkole Arkanor mazé gorér. Etolla bóliyoré Rohingya koumore íinore duniyar muúntu tuli dóribolla bóliyoré Rohingya koume dorhás gorédde dahá zar Arkanor bútottu. Yar baade ar kessú ódode Mongdur hóbor báiyain ól, Mongdur mazé ziyán niki Cueza hoiyére fara asé de asé, yíanottú goto guzori giyé de Epril macór 26 tarikór din, 26 tarikór din eriya buijjó né. Endilla 20 wá hañsé hañsé femilir membor ókkolore Rohingya koumor Mog bagi ókkole saik gora forer hoiyóre dhahai loi zai baade, ítarare dóri baade ehón ítarar bútore kessú maincóre dhoilla boroilla golot ilzamat hosúri ókkol lagaiyóre military le baza asó, en asó, un asó hoiyóre ítarare kessú ye Mog bagi ókkole éçe kut banaiye hoódde endilla zana giyé, Mog bagiye faisala goríyore bóle endilla mani ki no hoó, ítarare 5 bosór hañsé hañsé kessú maincóre ziyólor hókum fúnaiyé en hoddíyo zana giyé, buijjó né? Te íin súm gane honó hosúri sára, kessú sára Mog bagi ókkole endilla goijjé en hoddé eriya. Te yar baade endilla aró kessú Rohingya ókkol ítara lak lak Borma thiañ diyóre endilla Mog bagi ókkolore suri aigiyé goi hoddé endilla yó kessú zana giyé. Yar baade ar kessú already Mog bagir átor mazé aijjó fonjotto asé hoddé yíano zana giyé. Te yar baade báiyain ól ehón ekkán hotá buzá foredde, Arkanor mazé Rohingya koumor uore zeto kisímor zulum ókkolor ebbe ze honó kisímor hár ekkán zulumor fisé, fottí ekkán zulumor fisé tabbe ókkolor hát asé. Buijjó né, fottí ekkán zulumor fisé tabbe ókkole tabbe giri gori Mog bagire hoi hoi zanai zanai iín hálot ókkol gorédde. Ehón Rohingya koumottú buzá foredde Rohingya koumor ducmon ki Mog bagi, yáto Mog bagire zulum goríbolla rasta banai dedde, ziín niki tabbe ókkol asé de asé iín. Buijjó né, Rohingya koumor faisala, Rohingya koumor buzá loiyóre Rohingya koume goró ehón. Buijjó né? Toi tabbe ókkolore nizor koum hoi, nizor báiyain hoi, nizor decítta hoi, nizor farailla hoi, buijjó né? Moloi sáb hoiyóre, mastor sáb hoiyóre, gorib gonda Rohingya hoiyóre, tuáñra de taráre eri di rakór moka ziín niki asé de asé, taráre mani zid barái felor. Lekin ítara din bodin, din bodin, din bodin hon hon hálot ókkol gorédde, keén keén gorédde, Rohingya koume iín buzó só, iínore duniyattú céc gorí no félaiba saiyó. Iínore eén sebok do, ítara ekzonore dekíyore aró 50 tabbe dalal ókkole iborot hásil gorí fare de, tabbe giri dalali goitté ekbar no 1000 bar bafe de, Endilla gorí Rohingya koumottú inore sebok diya foribó, tabbe dalal ókkolore. Buijjó né? Háir, yar baade yó añí Allaye tuáñrare hedayet dibolla buli ore dua gorir. Aijja tuáñrar zoriya beci deri fonjottor Mog Bormar wafadari gorí gorí, Mog Bormar wafadari gorí gorí ore tuáñra nizor faidalla, nizor fuaindor fet falibolla buli gorí aiyór. Lekin aró hoto cót házar añárar mozlum Rohingya koum zulum hái, kessúre mari félaiye, kessúre dece bidece gorí félaiye. Hon hon hálot ókkol goijjé de aijja Rohingya koumore, aijja fonjotto gorédde dekór. Yar baade yó tabbe ókkol zin niki asé de asé, ítara aijja fonjotto sóiyi rastar mazé no aiyér. Buijjó né? Tabbe ókkolor babote zodi ze hono kisimor kessú hotá hoiyé den hoilé, tabbe ókkol inor hudun fuzari ókkol asé diya, ine fut gorí berai dóre. Buijjó né? Bangladecor mazé ehón kessú dekíba, Bormar mazé zindigi bór Mog Bormar giya tabbe gorí aiyóre, lak lak, miliyon miliyon thiañ loi ai baade Bangladecor mazé zin niki hudun uwa furan mar ókkol asé, Rohingya koumolla ham goríbo hoiyóre, ítarar kessú mizzi moloi ókkol, mastor ókkolore dóri loi baade, kemor mazé ya Rohingya koumor ledar kualar buli hoó de endilla kessú asé uwa. Asól hakikot tuáñra saito saidde hoddó hoilé, gorur les dóre manúic ín Bormar mazé militarir tabbegiri gorí baade miliyon miliyon thiañ hamai ehón Bangladecor mazé aiyóre, zin niki kessú Rohingya koumor mar ókkol, fura hol moloi bole, fura hol háfez bole, baade bolod guru mastor hudun asé, añí bekkúnore hoidde no saiyó. Inore dóri thiañ foicá hábai Bangladecor kemor mazé zaga ba zagare kini, buijjó né, mone zen zen mone hoó enen Rohingya koumolla ham gorir hoi, Rohingyar nojuwan fuain ókkolore ehóno thaim mazé dhoilla bodhoilla zulum sitom ókkol gorór hoddé fottí din. Añí tarár nam dóri ore no hoir, Rohingya koume hoi fare hon tará ken ken gorér din kemor mazé. Buijjó né ziya? Te aijja Rohingya koumo, añára Rohingya koumore hál sóiyi hái fare de kiyólla hoi fare né, ganir bolod guru banaiyóre, zare tare mastor buli thari, zare tare ledar buli thari, buijjó né, zare tare thar odde yíanolla buli aijja, buijjó né, diyan bála gorí Ingrazi hotá hoi zanile, duwá sairgúa maincór loi zodi cúndor gorí uçúk buçúk goríle, ó ma, hoóde ibá Rohingya koumor ledar le, ibá mastor le, hé? Gorí no háibo né Rohingya koumore? Gorí ore hát diyére aijja. Aijja inore tuáñra cúndor gorí ore cúndor gorí attack gorí diyan hotá yó hoi no faribá, saiyó na. Sairor háttú kutta, bada bacca kutta kuñiror dile gau gau gorí tuáñra berai dóribo yó. Buijjó né? Hás gorí bái enol Bangladecor hálot deki fúnile ocár kiyamot lage. Ar dhíkatu Bormar hálot deki den hoile Mog baire loi Rohingya koume ken ken gorédde. Te Bangladecor mazé zin niki gorédde asé, iniyó bodda bodda dabai biyari sodori gorédde, miliyon miliyon thiañ, bosta bosta thiañ hamadde. Bormattú Mog baire entu aner, entu ekka de fedar, ekka tu ekka aner, endilla ya. Buijjó né? Yar baade Rohingya koumor zin niki high-end tonzim ókkol asé, inor manúic ókkol, inor mizzi ókkol zin niki asé, social media mazé dola bazu gat di di, dola kurta gat di di ore, dari tari dola óiye goi de endilla, tuáñra dekíba durus kura moloi ókkol hodún muntu ani. Buijjó né? Hát goba do ókkol. Buijjó né? Ham gorí ó maze maze waz nosiyot goré de jozba di di, ocár kiyamot. Maincór thengor átor keñc keñc ói zaibo de endilla gorí. Buijjó né? Lekin ham goré de kessú nai, bolke zetará ham goríbolla kucíc goré de asé, ítarare saf gorí féle de komotat. Buijjó né? Bekkún neli neli aiyér, hár ekkán hóbor añárar hañsé. Buzí faijjó niya? Te ehón bazi ól Rohingya koumor hókolla buli ore, Rohingya koumor uore zulum sitom ókkol soler de, ín duniyar mutu tuli dóribar maze nam dóri no fara fán endilla ói giyé goi. Buijjó né? Bada mace kutta kuñir hodún asé, gau gau gorí ore aiyé de. Comment di di aibó, WhatsApp ottu aibó, buijjó né? Yar baade hono osubida nai, zetodin Allaye jan basa raké, etodin Rohingya koumor hókolla hotá huwat tákiyum, buijjó niya? Endilla ari. Te añára hono honikkare nahókkor maze hóraf hoidde no, hosúr no gorí ore hosúr bon hoidde no, buijjó né? Lekin Rohingya koumor nozoriya ziba asé de asé, iba forok ói giyé goi de hono thaimot uwa. Buijjó né? Rohingya koumor matár maze thiañ goli giyé goi, buijjó né? Sirif feçor uzu kiyal Rohingya koumottú azadi, dec, hók, right hodin ehón ín zorurot no. Buijjó né? Te kiyólla laibo yó? Rohingya koume amir bana de, Rohingya koume imam bana de, zin niki furan mar ókkol asé de asé, Rohingya koumolla ham gorim hoi hoi re Rohingya koumore bisi har. Inore imam bano den hodde hoile tui mamum bano den hoile tui imam itar fisu tui itar ettada goror den hoile beiman boniba de ere. Ar hotá beci lamba ói giyé goi, céc gorí dir. Assalamu alaikum.